lamsoko jotono bisiko talni ungoi tei jotono no happy new year 2023 ketini ang norok ni bagai content video kotal tuwi phaikya ke norok naitongdi payak jora tei ani o channel no norok sajagai tokangke norok subscribe khlainani tapokdi tei ani channel no subscribe khlai rejati ke norok nugui manai tinini kotal video content no naitongdi ke nugui mankhana tini sing norok ni bagai tuwi phaikya ang kotal video teri gnai ke norok payak jora naitongdi o video no ke obong kato taglai tongo ke naitongdi ke bwthai rok to bela kheno naithok kahani bagai nang norok no tini ori gnai no tubi phaikya phunuknan bagai ke norok payak jora naiki tei sajagai tongkhangke subscribe khlainani tapoki belai kheno bwthai naithok ori gnai ke taglai tongkho soya kho naitongdi payak jora kobongke Chamathwi Sikla Rignai tagai tongo obongke kwsarni obongke 3 part rignai ke obongke kwsarni ke ang sudo obok kwsarni sim sasagai tubkho tamkang gana to sakto kho ke jahate obok kwsarni tagai tongoba kwsarni no norok nang sagai phunukata ke norok bahai nangjak ini je video no o je rignai rok no nugui ke norok tajak theba ani channel no subscribe khlai rejadi ke Chamathwi Sikla rok ke tabo nong tam sasinai belai kheno kosto Jadi lawan maragina. Banglang mase. Ke norok ko bwthai nugui mankhana bwthai suk jora to kheri biri bi naithok